husi fundu, liu RSE dala tolu. Tuir loloos foti de'it dólar 543,3 milhões, maibé foti kedas 1,719,2 milhões. Osan ne'e se la investe iha setór produtivu, sei la fó rezultadu di'ak ba reseitas Estadu nian. Maibé governu ne'e investe uitoan de'it iha área produtivu, maibé iha despezas boot iha setór naun produtivu. Sura hosi 2007 mai to'o 2027, ou 25, perdaun. Governu gasta ona osan mina-rai liu dólar 17 mil milhões. Maibé hatama ba kofre Estadu dólar 11,3 mil milhões de'it. Kuandu halo balansu karik, ne'e la sustentavel. Ita seidauk sura ho osan sira ne'ebé ita investe iha setór naun petrolíferu, mas ninia reseitas la supera ita-nia despeza Estadu tomak. Liuliu to'o iha 2026 ne'e, ita rejista konforme relatóriu Komisaun C, iha de'it reseitas naun petrolíferus 848,8 mil milhões de dólar. Portantu, exesu ida be 1,7 ne'e labele justifika ita-nia, naran saida, reseitas Estadu nian. Tanba ne'e ha'u hanoin be orsamentu ida-ne'e la sustentavel. Nune'e mós, orsamentu iha 2026 ne'e, haree husi prinsípiu estabilidade ekonómika la estavel. Tanba konveniénsia polítika governante sira-nian maka orienta desizaun. Nune'e sei mosu iha ezekusaun favoritizmu polítiku, korrupsaun no dezviu de aplikasaun. Situasaun sira-ne'e repete de'it hahalok sira uluk dezde 2007, hosi kuartu governu. Iha OJE 2016 ne'e mós, ha'u haree, la prevee, la kria medidas adekuadas atu evita défisit fiskál esesivu, no la prevee medidas polítikas atu asegura estabilidade finanseira país nian. Ha'u lee iha rona no lee Primeiru-Ministru ninia diskursu horisehik, ha'u la nota problema ida-ne'e katak governu atu oinsá mak rezolve défisit fiskál ne'e. Situasaun ne'e sei fó prejuízu iha ezekusaun orsamentu, wainhira ego setoriál entre ministériu sira pratika karik favoritizmu polítiku. Iha ne'e, grupus interesadu sira maka hetan benefísius boot liu fali povu baibain iha zonas rurais. Governante sira sei hamutuk ho ema oportunista sira, hodi marjinaliza sidadaun nasionais sira tanba lakon iha kompetisaun. Maibé Maibé OJE 2026 ne'e mós hamosu dependénsia ekonómika ba fundus petrolíferus, no sidadaun sira hein de'it governu ninia asaun sosiál. Konsekuénsia husi situasaun sira-ne'e mak défisite fiskál no komersiál sa'e ba nafatin, no Estadu lakon esperansa ba kresimentu ekonómiku hodi halo povu moris nu'udar, hodi halo povu moris iha situasaun konsumerista. Sidadaun produtór sira iha rurais lakon ánimu atu prodús, tanba iha polítika dezenvolvimentu ekonómiku, governu la dau kria merkadu ba produtus lokais, maibé haburas fali maka Estadu sosiál. Tuir loloos, polítika diversifikasaun ekonómika dezenvolvidu ona, hanesan agropekuária no estrativizmu, indústria no konstrusaun, servisus no komérsius, teknolojia no informasaun, peskiza no dezenvolvimentu. Maibé iha Orsamentu Estadu tinan-tinan la prevee medidas ba rezolve situasaun ne'e, liuliu iha OJE 2026, iha momentu ne'ebé mina-rai hahú la hatama osan ba kofre Estadu. Produtores rurais lakon ánimu atu prodús, tanba mós la iha infraestruturas bázika atu sira bele prodús. Kondisoens moris ne'ebé difisil tebes, dezafiu ekonómikus no laborais, auzénsia das polítikas no apoiu sira. Ézodu rurál, tanba osan Estadu sentraliza de'it iha kapitál nasaun, Dili. Liuliu la iha merkadu. Maibé governu iha OJE ida-ne'e repete de'it hahalok ne'ebé halo ona dezde 2007, hodi la kria medidas polítikas adekuadas atu hasa'e produsaun no redús impostus. Ida-ne'e notavel. Ohin, horisehik mós Primeiru-Ministru mensiona katak iha difikuldade ita atu trava importasaun, tanba ita la prodús. Problema la'ós hasa'e ka hatun taxa. Problema ne'e produsaun mak barak, ita-nia kresimentu mós sa'e. Mas iha orsamentu ida-ne'e, ha'u la haree balansu adekuadu ba ida-ne'e. Nune'e mós, iha orsamentu ida-ne'e aponta ba investe iha transformasaun nasionál, integrasaun rejionál no dezenvolvimentu inkluzivu, konforme señór Primeiru-Ministru ninia diskursu, hanesan tema ne'ebé orienta OJE 2026. Maibé ha'u aponta iha buat balu iha ne'e para hanesan ita atu haree. Primeiru, osan ba polísia no alfándega uitoan de'it. Sira labele iha ekipamentu no formasaun sufisiente atu aplika lei sira. Hasoru krime sira transnasionál. Segundu, osan ba tribunál atu hadi'a an hodi sai efisiente liu iha setór, iha sentensa sira kona-ba krimes organizadu. Ita bele dehan la iha. Oinsá mak ita atu kapasita tribunál, kapasita sistema justisa, se iha orsamentu ita la kria kondisoens ba órgaun tribunais no autoridade tribunál sira. Iha ne'e, ha'u hanoin ne'e problema ne'e sériu. Terseiru, medidas ba kombate krimes transnasionais ba instituisoens kompetentes sira iha OJE ne'e la klaru. Ne'e bele fó todan ba instituisoens sira kompetente halo sira-nia knaar. Liuliu iha área kooperasaun internasionál no funsionamentu órgaun judisiáriu sira. Iha, ita presiza prevee desizaun polítika balu, hanesan hodi prevee desizaun polítika balu ne'ebé ita bele konsidera viola prinsípius konstitusionais. Hanesan Prezidente Repúblika nomeia PTR Juís Carmona ne'ebé ne'ebé ita konsidera viola prinsípius konstitusionais, nune'e mós lei ne'ebé uza hodi nomeia, naran saida ka, Juís Carmona ne'e, Tribunál Rekursu deklara inkonstitusionál, i to'o agora ita órgaun sira kompetente lakohi kumpre. Ha'u hanoin iha kazu ida-ne'e, iha orsamentu 2016, 26 ne'e, governu presiza tau matan ba iha situasaun ne'e, porke iha relasaun ho ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e, ha'u hanoin sistema, funsaun órgaun judisiáriu sira tenke ser hatudu garantias ba ema atu fiar ita-nia justisa. Iha integrasaun rejionál, OJE ida-ne'e, ha'u haree la iha, la klaru iha medidas polítikas atu kria estabilidade ekonómika no polítika iha rejiaun. Portantu, iha integrasaun rejionál, presiza medidas polítikas klaru kona-ba funsionamentu tribunál ne'ebé fó garantia ba autoridade judisiária halo sira-nia knaar iha kombate krimes transnasionais, iha garantia ba kooperasaun internasionál, kooperasaun judisiál no polísias, deskapitalizasaun ba krime organizadu, i situasaun sira ne'ebé membru órgaun soberanu sira presiza observa. Hotu. Presiza observa. Liuliu atu investe iha rai-laran, tenke observa objetivu Estadu ne'ebé tau iha artigu 6º Konstituisaun. Katak governu tenke kria kondisaun ba sidadaun sira atu hadi'a sira-nia moris, hodi halo buat ruma ba Estadu. Halo tuir veteranu sira ne'ebé uluk luta ba libertasaun da pátria. Sira liberta ona pátria. No agora, joven sira tenke luta halo buat ruma ba Estadu no ba an rasik. Maibé iha joven ida ka rua mak hetan benefísiu barak liu hosi osan Estadu nian, tanba governante sira iha tendénsias halo favoritizmu polítiku. Hanesan ita-nia irmaun Nilton Gusmão, ne'ebé ohin loron riku boot iha Timor-Leste no seluk-seluk tan. Obrigadu barak. Tuirmai, a senhora deputada Hermenegilda da Costa Laurentina. Senhora Presidente do Parlamento Nacional, ho membro da mesa, Senhor Primeiro-Ministro, ilustres membros do Governo, senhores deputados, média no povu doben Timor-Leste. Exelénsia Primeiru-Ministru, aproveita oportunidade ida-ne'e ha'u hakarak kongratula Governu, espesialmente no Estadu Timor-Leste em geral, tanba Timor-Leste sai ona membru permanente iha organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2025. Ho integrasaun Timor-Leste nian iha ASEAN, hakarak ka lakohi, governu tenke halo esforsu maka'as, oinsá mak Timor-Leste bele kompete ho nasaun sira iha ASEAN ne'e rasik. Ha'u fiar katak, ita sira ne'ebé tuur iha fatin magna kaza ida-ne'e, ita hatene momoos sobre Timor-Leste nia kondisoens iha área importante sira ho integrasaun Timor-Leste iha ASEAN, nu'udar momentu istóriku ba Timor-Leste hanesan Estadu no nasaun. Em relasaun ho proposta OJE 2026, nonu governu hatene ona katak iha fim do ano tinan ida-ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu iha ASEAN, maibé infelizmente orsamentu ba área produtivu governu la fó importánsia. Membru do governu sira konsiente, maibé mantein de'it ritmu polítiku. Planu orsamentál ne'ebé la apropriadu. Hodi kore povu husi dependénsia esesiva hodi lori risku ba nasaun. Ha'u-nia pergunta simples mak ne'e: oinsá polítika independénsia ekonómika no seguransa alimentár em relasaun ho adezaun Timor-Leste nian iha ASEAN? Dezde uluk agora, iha Primeiru-Ministru nia governasaun, Ministériu Agrikultura sei lidera nafatin husi ema ne'ebé hanesan. Maibé, infelizmente, sei mantein de'it programa sosa tratór no lansamentu ba irrigasaun dezde uluk hahú 2007 até agora. Programa sosa ekipamentu sai programa andalan ou famozu. Se ita kontinua polítika ida-ne'e to'o ita-nia mandatu hotu? Se hanesan ne'e, entaun ita tama ASEAN hanesan ita tama merkadu Manleu. Ita la iha independénsia ekonómika no la iha seguransa alimentár, ita atu orgullu oinsá? Bainhira área xave ne'ebé importante mak governu la fó importánsia, hatudu katak ita-nia polítika ne'e sei sala. Dezde uluk to'o agora, governu ida ne'ebé lidera husi Exelénsia Primeiru-Ministru tau de'it prioridade ba área infraestrutura. Tanba iha ne'ebá osan barak mak fakar sai, no ema barak hetan osan ho fasil. Ohin governu mai Parlamentu Nasionál husu osan ne'ebé boot ho montante 2.2 bilhões. Iha tendénsia osan sei aumenta tan, embora ezekusaun reál foin atinje 54,7%. Hatudu katak governu la iha kapasidade atu ezekuta programa sira ne'ebé aprovadu liuhusi planu de atividade. No governu mós la iha kriatividade no kontabilidade fiskál hodi multiplika. Maibé governu uza inisiativa ne'ebé la apropriadu hodi sustenta nia argumentu kona-ba efisiénsia no efikás fiskál. Ikus mai nia konsekuénsia mak fó todan ba fiskál Estadu nian hodi kontribui ba esbanjamentu osan povu nian. Tanba kada tinan governu iha tendénsia foti osan husi fundu minerais liu rendimentu estimadu, embora ita-nia reseitas minerais Bayu-Undan maran ona. Maibé ita halo diskursu ho orgullu i furak durante ita-boot nia governasaun. Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika halo kampaña kona-ba lori Timor ba mundu. Maibé problema mak falla lori mundu mai Timor. Durante tinan rua resin ita-boot nia governasaun, investór hira mak tama Timor hodi loke kampu de traballu ba ita-nia joven sira? Iha parte seluk, governu hatene hela kona-ba projesaun ba fundu minerais ne'ebé hela de'it ona 17 bilhões. Maibé governu la iha inisiativa hodi reforsa setór produtivu. Pelu faktu governu abandona setór produtivu iha parte prokura, nu'udar oferta inklui finansiamentu hodi kria oportunidade barak ba empreza rai-laran ba aumenta produsaun nasionál. Governu mai ho deklarasaun polítiku ne'ebé furak, maibé rai-naruk fiskál iha ita-nia oin. simultánea ho momentu ne'ebé Timor-Leste sai membru plenu iha ASEAN. Oinsá ita bele halo kompetisaun ho nasaun sira iha ASEAN? Governu konsiente katak ameasa boot ida ne'ebé Timor-Leste sei enfrenta maka presipísiu fiskál iha tempu besik. Depois reseita husi Fundu Petrolíferu nian sei esgota iha dékada ida nia laran. Situasaun ne'e sei mosu, tanba governu iha tendénsia hodi halo levantamentu ba fundu mina-rai liu rendimentu sustentável estimadu. Governu husu osan 2,2 bilhões, maibé governu la iha polítika atu asegura sustentabilidade fiskál. Governu la halo inovasaun, la iha kriatividade hodi buka reseitas alternativu no la iha produtividade iha atualizasaun rekursus husi mina-rai no halo produsaun no esporta. Signifika ita-nia ekonomia la buras no la iha kresimentu. Realidade hatudu katak ekonomia Timor nian responde liu ba reseitas husi mina-rai. Maibé pelu kontráriu, osan ne'ebé ita gasta husi fundu mina-rai la iha rezultadu signifikativu ba bem-estar povu nian. Husi ha'u-nia preokupasaun sira ne'ebé ha'u realsa, de faktu nonu governu pániku liu, tanba ne'e mak horibainrua Konsellu dos Ministrus deside no autoriza despeza ba dezenvolvimentu kampu gás Greater Sunrise no realizasaun estudu viabilidade ba inisiativa nesesáriu ho osan montante 16 milhões, atu garante katak kadora sei dada mai Timor. Tanba kampu Bayu-Undan maran, ita ansi no lafulaf tan kampu Greater Sunrise loron ida sei maran tan, loron ida sei maran tan, tuir Primeiru-Ministru nia diskursu horisehik. Ikusliu, tanba ne'e ha'u hakarak konklui, Señór Primeiru-Ministru, dezenvolvimentu tenke orienta ba povu. Orsamentu Estadu tenke hatán ba nesesidade povu nian iha setór produtivu. Muito obrigada, Senhora Presidente. Tuirmai, Senhor Deputado António Verdial de Sousa. Señór Prezidente, ha'u retira. Obrigadu. Ha'u fó hikas ba Deputada Olinda Guterres. Boa tarde ba Sua Exelénsia, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, ho nia komitiva tomak, kolegas deputadus, maluk rona-na'in sira, ha'u-nia boa tarde. Señór Prezidente, ha'u hakarak ko'alia liu ba iha saúde ninian. Señora Ministra, ha'u desde momentu ne'ebé ha'u baixa ne'ebá, loron 14, 14 dias, ha'u hatene muito bem katak situasaun ne'ebá la'o di'ak tebetebes. Mezmu ke ita-boot la bá vizita ha'u, maibé ita-boot orienta. Ita-boot nia ema sira, doutór sira ne'ebá haree di'ak ho ha'u. Mezmu ha'u-nia iis ne'e boot, ha'u bá liu iha Malaysia. Maluk sira ne'ebé mak dehan katak situasaun ne'ebá la di'ak tanba sala husi média. Média lakohi fó sai buat ne'ebé la loos, maibé média fó sai buat ne'ebé mak la loos. Tanba ne'e mak ema hotu kritika ita-boot, maibé ba ha'u, ha'u iha ne'ebá ha'u hatene. Segundu, ha'u hakarak ba iha señór Obras Públikas. Ha'u apresia tebetebes ba señór Ministru Obras Públikas, tanba seidauk tama tinan rua ho balu, maibé estrada mós la'o di'ak, ha'u la'o ba iha parte Loromonu nian mós ha'u la'o, i parte be Klaran nian mós ha'u la'o, maibé koitadu mak ba Uatucarbau. Favór ida haree dalan Uatucarbau tanba foin daudaun ne'e ha'u-nia oan sobriñu ida bá mate lori bá iha ne'ebá, estrada la di'ak, ami hotu fila. Estrada la di'ak ne'ebé husu ba señór Ministru Obras Públikas. loron ida, ita-boot la'o took ba iha Watukara-Bau ne'ebá haree dalan mais ou menus oinsá. Tanba saida mak ema sira ne'ebá agora la'o kona husi fali Baguia, la liu husi Viqueque. Ida-ne'e. Agora ha'u kona-ba dalan ne'e de'it para ha'u aban ne'e ha'u lakohi ko'alia tan ona. Ba señór Ministru na Agrikultura. Ita-boot, Agrikultura ohin la iha ne'e, dala ruma aban karik. La iha buat ida, señór Ministru Agrikultura la iha. Iha, señór Ministru Agrikultura, Ita-boot nia esplikasaun ohin ne'e kapás tebetebes. Tanba momentu ne'ebé mak konvida ami Komisaun D ba iha Maliana, ita-boot autoriza ita-boot nia ema sira hodi hanorin lori tratór ne'ebé ko'a hare. Ami na'in-rua vise-ministra Solidariedade Sosiál, ami na'in-rua hodi aprende, ami na'in-rua hodi ko'a hare. Ne'ebé ha'u husu ba señór ministru se bele karik parte ba ita Lorosa'e ne'ebá bele manda tratór hanesan ne'e. Ne'ebá ka lae. Tanba ha'u rasik lori, ha'u rasik bá ko'a hare. Ne'e ema hotu hatene. Ne'e la'ós ko'alia halimar nian, ha'u ko'alia ne'e buat loos mak ha'u ko'alia, ha'u la inventa. Ha'u la inventa, la'ós ema hakerek, ema lori, ha'u Lae. Ha'u buat ne'ebé ha'u haree ho matan ida-ne'e mak ha'u ko'alia. Se bele karik rai sira abandonadu iha be Watukara-Bau ne'ebá, Watulari sira ne'ebá ne'e, se bele karik ita bele uza hotu para ita labele simu beik fosu sira iha liur ne'ebá. Señór ministru sira, ha'u la iha pergunta. Ha'u la iha pergunta, maibé iha hanoin, ha'u fó sujestaun. Buat ne'ebé bele di'ak, buat ne'ebé ema labele kritika ita-boot. Ha'u tenke la'o ba ida-ne'e. Liuliu ba señór Ministra Saúde ninian, ha'u iha ne'e mós ha'u haree. Tanba sira la bá baixa ne'e sira la hatene ida. Sira moras la kona sira, ha'u lae. Moras kona ha'u bá baixa ha'u hatene. Diretór sira ne'ebá ospitál iha ne'ebá ne'e ema hotu-hotu ne'e mai vizita ha'u, ha'u hatene. Ai-moruk sé mak dehan ai-moruk lae. Memang ai-moruk lae, mas iha ida rua mak ne'e foin ne'ebé 150 sen ka, 250 sen ne'e mak la iha, ne'e mak hodi bá hola ne'e, la'ós ai-moruk hotu-hotu ne'e la iha. Ne'ebé señora ministra, favór ida, monta mós média ida ba ita-boot nia fatin. Ba, para loroloron be hatún be, nasaun hatún be liafuan ruma ba ema populasaun ba ema bele hatene katak ita-boot nia servisu di'ak ka la di'ak. Ita-boot la'o di'ak, mas ema dehan la di'ak nafatin. Karena ita-boot monta be média ruma ita-boot nia fatin. Mais ou menus ida-ne'e mak ha'u hato'o, señora Prezidente, señór Kontinua hanoin katak indústria petrolífera mak sei salva ita-nia rain. Mezmu ita uza osan bayu-undang hotu ona, maibé seidauk iha transformasaun sosiál no ekonómika. Ami haree governu rasik la fiar an no konfunde rasik ninia programa iha setór petrolíferu. Liuliu dada kadoras mai Timor-Leste. Ezemplu ida husi governu nia konfuzaun, uluk dehan dada kadoras ne'e dada ba Beasu. Hodi gasta osan liu millaun 20 hodi halo estudu. Osan hirak-ne'e mout de'it iha servisu peskiza nian. Derrepente muda mai Natarbora, sein esplikasaun. No foin daudaun Ministru Petróleu husu tan 16 milhões atu halo estudu foun. Bainhira mak ita dada kadoras? Ita lakon tempu tinan 10 liu atu halo estudu de'it? Sua Exelénsia, projesaun kresimentu iha 4,5%. Ne'e nu'udar dezafiu boot ida. Tanba kresimentu depende de'it ba kapasidade ezekusaun. Se kresimentu ekonomia depende de'it ba despeza públika, ne'e sei sai kresimentu ida la sustentável. Tanba atu puxa dezenvolvimentu nasionál ba tempu naruk, presiza iha kresimentu ida sustentável e duru, ne'ebé tenke hetan estimulasaun husi setór produtivu sira. Husi projesaun ne'e, indikadór saida mak governu uza hodi sukat no konsidera Timor-Leste iha kresimentu 4,5%? Tanba despeza povu nian ki'ik, investimentu setór privadu menus, esportasaun ho importasaun la iha balansu. Iha tinan 2024, projeta kresimentu 4,3%. No iha tinan 2025, 26, kompara ho estátika, kresimentu populasaun kada tinan Timor-Leste iha 2% crescimento da população. Oinsá mak ita bele konsidera iha kresimentu ida reál, se ezekusaun 2025 agora daudaun iha de'it 50%? Ita iha fulan Novembru ona, dezafiu boot ba ezekusaun OJE tinan ida-ne'e atu atinje 100%. Mak ita bele konsidera kresimentu ne'ebé projeta ba 4,5%, se labele justifika ho dadus válidu. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, iha diskursu temi katak adezaun ba ASEAN sei aumenta konfiansa investidór sira. Liafuan sira-ne'e labele de'it presta iha diskursu, maibé tenke promove boas práticas ba ita-nia nasaun, ho nune'e bele atrai duni konfiansa husi investidór estranjeiru sira. I Timor-Leste tenke sai nasaun ne'ebé mak seguru, no la'ós fatin tránzitu ba krime organizadu transnasionál sira. Tanba iha fulan ida liubá, jogu online no scamming online ne'ebé halo iha Hotel Oipu no Zita Plaza nu'udar alarma sériu ba ita-nia rain. Kazu sira-ne'e hatudu katak ezisténsia no funsionamentu krime organizadu transnasionál, ida-ne'e hatudu mós frajilidade iha ita-nia aparellu Estadu sira, inklui mós ita-nia sistema seguransa sibernétika ne'ebé sei frájil tebes. Manifestu Señór Ministru Agio Pereira hato'o ba públiku kona-ba krime lavajen diñeiru, ema estranjeiru sira lori pasta ho osan barbarak tama ho jet privadu, liuhusi aeroportu no ita-nia autoridade sira husik tama de'it. Tanba ita-nia sistema kapturadu husi rede máfia no nia operasaun, informasaun ida-ne'e lori situasaun ida perigu ba ita-nia rai. Primeiru, atu ita-nia kredibilidade no integridade nu'udar Estadu de Direitu tau iha perigu nia laran, ida hatudu ba mundu nia matan. Segundu, osan ne'ebé ita aprova daudaun karik ita aprova iha finál globál bele redús nia valór moeda nian iha merkadu, tanba kahur malu ho osan ne'ebé mai husi prosesu fase osan. Terseiru, ita-nia populasaun liu joven sira ho inosente obriga an servisu operasaun krime organizadu ho forma oioin, hodi ajuda habosok ema liuhusi online gaming no scamming online, oinsá mak bele rezolve situasaun ida-ne'e. Iha proposta OJE 2026, ami la haree hetan programa prioridade ba medida preventiva ruma atu responde ba problema sira-ne'e. Se ita fó biban ba atividade ilegál sira-ne'e kontinua, sira sei halo distorsa ba ekonomia formál, hamosu flutuasaun la estavel iha setór finanseiru. No buat ne'ebé perigozu liu maka sei hamenus konfiansa komunidade internasionál nian, no impede investimentu legál sira atu tama mai Timor-Leste.